Karim As-Saman Al-Madani wa Khalifati Syekh Muhammad Al-Rashid Al-Banjari Syekh Haji Muhammad Kashful Anwar bin Haji Ismail Al-Banjari Syekh Abdul Samad Sirajuddin Syekh Abdul Palimbang Syekh Salman Al-Farzi Syekh Muhammad Zainab bin Abdul Ghani Syekh Syahrani Abdan Syekh Syahrani Arab Zaman Syekh Haji Muhammad Ain bin Haji Ali Syekh Bijri bin Sunnah walidina wa syekhina wa ma'alimina wa dhawil huquqi aina ajma'in ولنا جميع إخواننا والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشاهم برحمه والمغفرة ويعيد علينا أهل بلدنا أجمعين من بركاتهم وأسرارهم ونورهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصيتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يرزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وحسن الخاتمة في أمن وعافية وسلام على الدنيا وعلى كل من وبه السلف والسلام على حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب أو يكتب أبد الآبدين والدهر الداهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah wa syukurillah, sama-sama kita panjatkan kehadrat Allah Subhanahu wa taala atas nikmat-nikmatnya yang tidak terhingga kepada kita. Banyaknya salawat serta salam semoga selalu Allah curahkan untuk baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta seluruh keluarga beliau, para sahabat dan orang-orang yang mengikuti jejak langkah beliau ila yaumil qiyamah. Qala al-muallif rahimahullahu taala wa nafa'na bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Summa alam anna as'abal umuri salasati innama huwa tarkul iradati bil qalbi idh kam min tarikin laha bi zahirihi muhibbin muridin laha bi batinihi fahuwa fi mukafahatin wa muqasatin syadidatin min nafsihi. Kemudian ketahui olehmu sesungguhnya yang paling sulit dari perkara yang tiga macam, hanya saja ia adalah tarkul iradah, tidak menginginkan di hati. Karena berapa banyak orang yang menjauhi dunia dengan zahirnya, padahal mencintai dan menginginkan baginya di dalam batinnya, maka ia di dalam mukafahatin wa muqasatin, di dalam menghadapi dan bersusah payah yang berat dari dirinya. Wa sya'nu kulluhu fi hadhihi, bermula yang penting semuanya itu adalah pada ini, yaitu tiada berkeinginan di hati dengan dunia. Jadi di antara penghalang seseorang itu mengerjakan amal ibadah, penghalang menuntut ilmu agama, adalah karena di dalam hatinya itu ada cinta kepada dunia, ada hendak lawan dunia, tertarik hatinya lawan dunia. Itu yang menyebabkan amal ibadah itu kada jalan, terhalang
bahkan bisa ampih amal ibadah. Maka nengaran amal ibadah ini mau kada mau mesti kita gawi, karena amal ibadah ini menjadi sebab kita masuk ke dalam surga, terhindar dari api neraka. Namun yang menghalangi daripada beramal beribadah, menuntut ilmu, itu diantaranya adalah di hati ini cinta lawan dunia. Nah, oleh karena itu maka kita disuruh bersifat zuhud ngarannya. Zuhud itu lawanan daripada cinta lawan dunia. Ya zuhud, benci. Maksudnya benci itu hati itu kada kapingin lawan dunia tuh kada kapingin. Nah, imbas sudah hati itu kada kapingin lawan dunia, nah maka kaina mengerja amal ibadah tuh mudah, lancar, nyaman. Nah itu. Karena sebab hati nang cinta lawan dunia itu, nama ulah beramal ibadah itu ampih, ulir, dan bahkan ampih, rugi kita. Misalnya ada dua pilihan. Pertama isbatu. Isbatu. Nang kedua intan. Warnanya mirip-mirip aja, putih. Orang nang berakal pasti memilih intan. Karena intan nilainya mahal. Kemudian kakal, awet. Mun isbatu itu biar nang kaya lamari ganalnya. Iya karena lonoh, habis. Nah, itulah perbandingan di antara ulama yang memberi perbandingan antara dunia lawan akhirat. Dunia itu ibarat isbatu nang bisa lunuh, mencair, meleleh, habis akhirnya. Akhirat itu seperti intan tadi, nang larang harganya, mahal harganya, dan awet. Nah, itu ada di antara ulama yang menggambarkan kayak itu, supaya kita itu hati itu condongnya kepada urusan akhirat, kepada urusan amal ibadah, supaya rajinan, supaya cangkal. Karena kita di akhirat ini salawasan, hidup di akhirat salawasan, kekal. Di dunia ini samantara aja. Jadi hendaknya kita memilih apa yang patut dicintai, apa yang patut dibenci. Nah, kemudian caranya dipadahkan sidin kayak apa supaya kita itu kada tertarik lawan dunia. Jadi caranya 3. Caranya pertama samalam nang kadada jangan dicari. Mun kita tuh kada beisi, kada usah dicari ya, kada usah diusahakan supaya beisi. Yang kadada tiga kada pertama itu jasidin. Yang kedua, nang sudah ada kita miliki itu dibagi-bagi. Dibagi-bagi. Jadi nang kadada jangan dicari. Nang ada nang kita miliki itu dibagi-bagi. Kemudian di hati jangan mencintai. Nah, gitu. Nah, nang paling ngalih itu jasidin, mun masalah, mun barang kadada kada dicari, kita kawah aja mungkin aku bersabar. Mungkin itu pulang nang nomor 2 membagi-bagi nang ada. Insya Allah tuh nyaman aja, apalagi banyak barangnya, nyaman aja membagi. Nang alih itu jangan mencintai di dalam hati lawan dunia. Ini nang as'abal umur, jadi nang paling alih itu. Berapa banyak orang hakun menjauhi dunia tapi hatinya sebenarnya masih sayang lagi lawan dunia itu. Cuma tapak sebenarnya malapas padahal hati masih mencintai. Maka nang disuruh itu di hati ini jangan ada tertarik lawan dunia. Tentu dunia inilah kadang nang kayak pikiran kita bang. Dunia ini dunia nang menghalangi tadi. Mun dunia nang justru membantu kita beramal ibadah itu bagus kita berisi, bahkan itu memang perlu kita miliki. Misalnya payung. Berkat ada payung kawa tulak kasine bepayung, nah itu bagus benar bisi payung menyebakas sabuah berdua bepayung nukar sabuah lagi sabuting lagi, saya kira sabuting seorang misalnya.
Atau misalnya jaket, misalnya musim dingin ini jarak mau kada berjaket masuk angin karena merep dingin, karena sumbayang terganggu. Nah itu bagus besi jaket, umpamanya jaket. Kendaraan misalnya nang apabila dunia di tangan kita tadi itu menjadi sarana atau penyebab kita dapat pahala kawa beribadah mun itu kada disuruh membagi-bagi, jangan dibagi-bagi habis kayak pas orang beribadat. Ini nang dibagi-bagi tadi dunia nang labihan nang ini menghalangi kita beribadah, itu nang dibagi-bagi diberiakan aja mencegah terganggu. Kayak nang kisah minggu tadi di zaman Nabi kan sembahyang di kabun orang nih, lalu rat sembahyang tadi di pohon di dalam kabun situ ada burung basil-siul, burungnya ramenya. Lalu sembahyang ini malamun asik mendengarkan suara burung tadi tak ganggu sembahyang. Nah imbatun sembahyang datang kepada Rasulullah, kabun ulun tujar ulun bariakan aja, ulun sedekahkan aja. Itu jadi supaya kaina kada terpikirkan kabun lagi, jadi plong pikiran supaya beribadah kawa khusyuk. Itu maksudnya tah. Jadi yang dibagi-bagi itu nang mengganggu kita tah, dan nang dibagi lamun cagar maulah kita nyaman beribadat, lancar, khusyuk, istiqamah itu diingkuti, dipertahankan. Dunia itu apa aja lah, kadang harta aja bang lah, dunia kehormat termasuk aja harta, termasuk dunia. Pokoknya dunia itu sesuatu nang kada tabawa masuk ke dalam kubur manfaatnya, itu dunia. Apapun sesuatu nang manfaatnya kada tabawa ke dalam kubur, kada sampai ke akhirat manfaatnya, itu ngarannya dunia. Nah, apabila manfaatnya itu sampai masuk ke dalam kubur jadi pahala, itu sambatannya aja dunia padahal hukum akhirat. Nah, mikrofon misalnya contohnya nyaman aja kita bawa gasan beribadah, bawa sembahyang, memaulitan, pengajian, pokoknya nang jadi pahala tah. Nah mikrofon itu jadi pahala hukum akhirat itu karena manfaatnya, karena kita nikmati pahalanya di akhirat. Tapi mikrofon itu juga alat sound system ini juga namun dibawa gasan maksiat, nah jadi dosa. Nah itu nang dijauh itu nang jadi dosanya itu, nah jangan. Nah itu payung tadi mun pian bawa gasan kalanggar ke majelis, ke masjid bepayung tadi, nah itu jadi pahala payung tuh. Nah itu jangan dibebariakan payung itu, ikuti aja, ditaruhi, dijaga. Tapi lamun payung itu soalnya dipukulakan gasan memukul kawan, menghambat kawan, mencucuk burit kawan, menyakiti orang, nah itu bariakan payung tuh supaya jangan mengganggu orang lagi. Kayak itu maksudnya. Apakah lagi telah kipas angin kah misalnya, sembahyang asa kohom dihidupi kipas lo nyaman, sembahyang kada gelisah, sembahyang bekipas asata khusyuk sedikit, sembahyang bah bekipas tuh teh berarti kipas tuh bernilai pahala. Tapi pulang kipas itu dijauh karena ada saat-saatnya kita tuh justru berkipas tuh teh sakanya malandau subuh. Nah ini nih muka ada diatur tak bariakannya kipasnya, atau kena jangan berkipas goreng mencegah malandau. Jadi dunia ini bisa ke kanan bisa ke kiri menggunakan tah. Apabila ke kanan jadi pahala, itu bagus memiliki ini itu. Lamunnya cagar jadi dosa, nah ini nang dilapas dibuang, jangan diingat, merugikan kita karena baju pakaian enggak ya lah, baju dengan baju itu misalnya gasan mengharmoniskan rumah tangga, ngor baju seksi, ngor baju seksi, bibinian nih misalnya, kayak artis baju, supaya laki betah di rumah misalnya, menambah keharmonisan rumah tangga. Jadi himong laki, mahibur laki jadi pahala. Tapi lamun kena baju tujuan maka turun ke tanah.
baik je orang ini mah kayak hayam amnya hayam sor handap. Nah ini jadi dosa. Nah ini nih jangan am itu. Nah itu nang jadi mudarat karena merugiakan. Nah itu. Jadi istilahnya dunia yang di tangan kita ini bisa jadi pahala, bisa jadi dosa, tergantung kita aja menggunakannya. Nah, di dalam kitab sini kita disuruh bersifat zuhud, artinya dunia yang kita miliki itu kita gunakan semaksimal mungkin sekira jadi pahala. Nah, jadi pahala. Lamunnya kada jaga jadi pahala, jangan merugiakan di akhirat. Wasya'nu kulluhu fi hadhihi. Jadi nang penting itu hati itu jangan tertarik lawan isbatu tadi, tapi tertariknya lawan intan. Nah gitu ta. Alam tasma' ila qaulihi subhanahu azza min qail. Apakah tiada engkau mendengar kepada firman Allah Subhanahu wa taala? Tilka darul akhiratu naj'aluha lilladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Itu negeri akhirat, surga nih. Kami jadikan surga tadi untuk orang-orang yang tidak menginginkan bertinggi-tinggi di dunia dan tidak menginginkan berbuat kerusakan, berbuat maksiat. Surga itu jatuhan kami ulah untuk orang-orang yang kadada di hatinya itu kapingin hendak baharat-harat di dunia sini dan inya kada berbuat maksiat. La yuriduna itu kata-kata yurma inginakan. Jadi artinya apabila orang tuh hendak baharat-harat di dunia sini, hendak bermewah-mewah, beragak-agak di dunia sini, surga kada diberi Tuhan. Jadi nang penting itu hati kala, bukan kada berisi dunia, kada. Hati itu jangan mencintai, gitu ta. Nang dicintai itu apabila dunia ini menyebabkan kita berpahala, nah ya kita cintai. Lamunnya kada usah merugikan kita di akhirat, kada dapat surga. Nah, jadi kita tuh kita bisi pahumaan, pamannya bisi kendaraan, bisi baju, bisi handphone, bisi kipas di rumah tah, ada lampu, ada listrik, ada banyu di rumah. Nah itu tuh sambil lagi kita maranong sekira jadi pahala nang pakakas di rumah kita tuh, rumah jadi pahala, nang kita makan, kita minum, kita pakai jadi pahala, gitu tuh. Allaqal hukma binafyil iradati duna talabi wal fi'lil muradi. Allaqa menggantungkan Allah akan hukum dengan tidak menginginkan, bukan mencari dan memperbuat yang dikehendaki, bukan, jangan hendak. Itu surga aja Tuhan tadi kami jadikan untuk orang-orang yang kada mahandaki berharat-harat di dunia, bertinggi-tinggi di dunia, kada mahandaki, bukan masalah mencari atau memperbuat, menggawe, kada. Jangan ada di hati itu hendak lawan dunia untuk dunia. Nah itu tah, dunia untuk dunia. Dunia untuk dunia. Nah itu tak. Ya ada seorang nih wali Allah Ta'ala, Habib Ali bin Ja'far Al-Aidarus di anus itu, di Batu Pahat Malaysia kalau telah, Batu Pahat Johor. Sidin itu orangnya alim, orang soleh, orang wali. Rumah Sidin kada bisi rumah, jadi menyewa rumah tuh, menyewa aja rumah tuh. Banyak orang-orang sugih nang hendak maulahakan Sidin rumah,
gratis. Dan orang ringan hati hendak mengulahkan rumah, sidin menolak dengan cara nang halus. Karena mungkin orang ini diulahkan orang rumah nang ganal, nang bagus, nang mewah. Nah, kalau kaina hati itu tak cintai lawan rumah itu maka bila tak cintai lawan rumah nang bagus tadi akan mengurangi cinta kepada Allah. Nya hati ini kayak banyak ini lamun isinya nina sudah full hibak, isinya banyak, lamun diisi amun dikurangi masuk udara. Nah, sekadar apa isi banyak itu lamunnya banyunya saparo dikurangi udara masuk saparo. Nah, rupanya si dinto takutan apabila karena bisi rumah nang bagus nang mewah tak cintai, amun mencintai rumah berarti cinta lawan Tuhan berkurang. Nya hati ini sabubutingannya aja apabila isinya cinta kepada Allah berarti kada cinta lawan dunia. Apabila cinta lawan dunia ada cinta lawan Allah. Apabila saparo cinta kepada Allah, saparo dunia tak. Lamun hati sidin sudah 100% isinya cinta Allah aja, kada hendak sidin membuang isi udara. Kada hendak sidin mengurangi cinta lawan Tuhan, kada hendak. Bagi sidin tuh haju sudah. Maaf anak bau mewah-mewah ditolak sidin. Inya Tuhan dasar mengistimewakan adalah dasar Tuhan memberi kesadaran nang sampurna lawan sidin tah. Jadi sidin biar menyewa aja rumah tapi nyaman, menyamate ambil orang rumah selesai. Mencoba isi rumah ada karena hisapnya dihisap kalau tah munang rumah itu halal dapat dari harta nang halal diulang ke rumah. Lalu rumah itu gesan santai, gesan rami misalnya tata kumpul anak buah rami kalau telah bersantai-santai rumah mewah. Nah itu kan dihisap namanya halal tah. Lamunnya rumahnya ternyata dari harta nang haram diulahkan ke rumah itu disiksa, dihisap tuh kadinya nyaman dihisap bepanas di padang mahsyar. Pertanyaannya macam-macam, di mana dapat, ke mana menggunakan pulang. Sidin kada hendak nang balelambet tuh ke surga kada hendak. Jadi ada model satu perkataan dari ulama Imam Al-Ghazali, ujar sidin, manusia itu kenapa jadi tahu aja ini surga, nah ini dunia. Kenapa manusia itu memilih dunia menjauhi surga? Artinya hakun benyaman-nyaman di dunia tapi urusan akhirat kada tapi diperhatikan. Kenapa? Pada orang beriman juga nih. Nah contohnya bapandir lawan membaca Quran, kita lebih bersemangat bapandir dari membaca Quran. Ada apa ini? Padahal kalau membaca Quran jadi pahala, jadi surga. Kalau bapandir, anggap bapandir biasa-biasa aja, kada jadi pahala. Bahkan namunnya kebanyakan nang dipandir jadi dosa, menyambati orang, menggibah orang. Tapi kita nyatanya suka nang sia-sia ini daripada nang jadi pahala. Itu dua penyebabnya. Yang pertama karena memang kurang ilmu pengetahuan agama. Nah itu. Yang kedua adalah karena hawa nafsunya nang menggebu-gebu. Katuju baramian aja orangnya. Nah itu. Atau kedua-duanya bisa. Kedua-duanya. Lalu waktu banyak tak buang-buang jadinya. Waktu tuh banyak tak buang-buang. Banyak isinya waktu itu banyak hal-hal yang kada bermanfaat. Jaka dibawa membaca salawat kah, dibawa membaca istighfar kah. Mun bisa membaca kitab, dibawa membaca kitab kah. Gitu nah. Dibawa ke majelis ilmu kah, waktu tah. Waktu tah. Hawa nafsunya itu nah katuju rami lagi. Nah alhamdulillah. Wa qaulihi subhanahu, dan firman Tuhan, man kana yuridu harsal akhirah nazid lahu fi harsih wa man kana yuridu harsad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Barang siapa menginginkan pahumaan akhirat, yuridu tah menginginakan di hati. Kalau hendak tuh di hati hendaknya.
Barang siapa menghendaki menginginkan pahumaan akhirat, kami tambah-tambah baginya pada pahumaannya. Dan barang siapa nama inginkan pahumaan dunia, kami beri akan dia darinya, dari pahumaan dunia tadi, dan tidak ada lagi untuknya di akhirat bagian. Nah, apabila hendak pahumaan akhirat, artinya hendak dapat pahala di akhirat, hendak dapat kesenangan, keridhaan, kebahagiaan di akhirat. Nah, kami tambah-tambah. Kayak apa caranya supaya kita di akhirat tuh nyaman, senang, bahagia? Dengan amal ibadah, amal saleh. Nah, apabila kita hendak nyaman di akhirat, ku tambahi aja Tuhan. Artinya sekali kita beramal saleh, balasannya 10. Satu kebaikan dibalas dengan 10 kebaikan. Sekali maca salawat toh 10 rahmat Tuhan memberi. Kasih sayang, seandainya tuh jar ulama kada usah Tuhan memberi 10, satu aja, satu salawat diberi 1 rahmat. Jika umpama rahmat tuh dibentukakan, digambarkan nang kayak duit, bakanyang mau lanjakan kada sih habisan duit tuh. Oh, saking banyaknya ganalnya rahmat Tuhan itu. Ini maka 10 Tuhan memberi. Tapi siapa nang hendak pahumaan dunia, artinya bernyaman-nyaman di dunia, berpoya-poya di dunia, bersenang-senang di dunia, akhirnya waktu banyak terbuang, kada jadi manfaat waktu itu, kada jadi pahala waktu itu, gitu. Kami beri aja kesenangan di dunia, tapi di akhirat surga kada dapat lagi. Nah, ini loginya. Nauzubillah min dzalik. Nauzubillah min dzalik. Jadi mun kita tak ada sifat zuhud di hati tak. Jadi kita tuh sudah apa yo berhitung beneran waktu tuh berhitung. Ini jadi manfaat kadakah jadi pahala kadakah itu tak. Apalagi nang cager jadi dosa mah dijauhi bener tak. Dijauhi bener jadi dosa. Mun dosa itu sama kayak dunia nang jadi dosa itu ibarat kayak api. Api lawan intan memilih mana? Nyata milih intan menang bakal, amun milih apinya. Atau racun sama tak? Milih racun milih intan kah? Milih racun aja bah iya bener. Ada kelainan jiwa sudah berarti tak. Wa qaulihi ta'ala man kana yuridul ajilata ajjalna lahu fiha ma nasya. Barang siapa menginginkan al-ajilah dunia, kami segerakan untuknya pada dunia apa nang kami kehendaki. Jadi amunnya hendak dunia kami beri Tuhan. Tapi ayat yang di atas tadi, ayat yang di atas deh ada minhaknya. Kada barataan juga yang diberi dunia itu dan kada banyak. Inya jadi disuruh zuhud ini kayaknya adalah supaya kita tuh waktu kan kita nih waktu sabubutingannya berisi, artinya nang jam nang kayak ini kita isi dengan amal kebaikan, dan waktu nang ini juga apabila kita isi dengan kejahatan waktu-waktunya gitu juga awak nang sabubutingannya nih juga jangan sampai kita tertipu oleh duniawi ini sehingga kada sampat beramal ibadah, kada sampat bertaubat, lalu mati masuk ke dalam kubur apa yang dibawa. Nah itu tanya supaya kita tuh mati itu besango, karena apabila mati ini kada besango, ujar Sayyidina Abu Bakar, man dakhalal qabra bila zadin kaman rakibal bahra bila safinah. Orang nang masuk kubur kada membawa sango, amal ibadah, amal saleh itu seperti orang nang mengarungi lautan tanpa kapal, pecabur ke laut kapalnya kadeda, mati lamas jagarnya, sangsara jagarnya dalam kubur. Auzubillah min dzalik. Wa qawlihi wa man aradal akhirata wa sa'alaha sa'yaha al ayata. Siapa menginginkan akhirat dan ia berusaha untuk akhirat tadi, akan usaha yang menyebabkan selamat di akhirat. Jadi
keinginan ini nah. Jadi keinginan tuh ada dua, ada yang menghendaki dunia semata-mata, ada menghendaki akhirat semata-mata. Nang disuruh tuh kita sekira di hati kita itu isinya cinta lawan akhirat. Hendak kebahagiaan di akhirat. Nah itu tah. Jangan sampai kita memilih kesenangan sesaat tapi sedihnya ruginya berkepanjangan. Luar biasa nih nasihatnya nih, luar biasa. Dasar menyuruh supaya kita sadar, beingat hidup di dunia kada salawasan. Amataral isyarata kullaha ilal iradah. Bukankah engkau melihat isyarat semuanya itu kepada keinginan? Nah, di dalam firman Tuhan tadi, fa amruha wal muhimmu idzan. Maka urusan keinginan ini penting benar, jangan sampai inginnya di hati kita itu dunia yang untuk dunia juga, apalagi dunia jadi dosa, merugi benar. Lakinnal abdu idza wazaba wastaqama 'alal awwalaini, akan tetapi seorang hamba apabila terus menerus dan istiqamah atas dua yang pertama itu, akni at-tafriqa, membagi-bagi nang ada, watarka dan kada mencari nang kada ada, fa ma'mulun min fadillahi subhanahu ayyuwaffiqahu lidaf'i hadzal iradah wal ikhtiyari an qalbihi. Maka diharapkan dari anugerah Allah Subhanahu wa taala agar Allah memberikan taufik kepadanya untuk menjauhkan ini keinginan dan memilih dari hatinya. Artinya apabila nang dua tadi kita amalkan, barang nang kadada jangan dicari, nang ada dibagi-bagi. Itu kita mengharap lawan Tuhan agar Allah Ta'ala angkat, Allah cabut di hati kita keinginan lawan dunia ini nah, dunia nang kada berfaedah tadi nah. Jadi akhirnya kawan bapilih tak mencagar kawan nih kada membawa kepada kebaikan, sakadar-kadar aja bakawan tak. Mun usaha cagar meninggalkan seorang beramal ibadah, tak tinggalkan bawirid, tak tinggalkan sembayang, tak tinggalkan mutalaah, dicari aja usaha lain aja tak. Atau kayak apakah diatur ya, terus sekira usaha itu jangan mengganggu urusan akhirat. Nah, itu tak. Ini mengganggu nih handphone bisa juga kan. Yang kada bisa mengandalkan ya lah bakawan gitu gitu, asik bakawanan betengah malaman begadang misalnya, jadi pahala kada, malah naudzubillah jadi dosa misalnya. Sembahyang tahajud kada, baca istighfar kada, subuhnya manandau, maruginya. Ya kayaknya kita nih kayak kambing nyemati habis saya urusannya. Atau kayak samut nyemati selesainya bisa ya dari kisah. Kita namanya mati tuh masuk ke kubur. Kubur itu Nabi bisa jadi taman surga. Nah itu yang diharapkan bisa jadi lubang neraka. Ini tergantung amal ibadah kita. Insya Allah Bang, tapi mau berpikir mau insya Allah kata jadi introspeksi jarang tuh. Nah jadi kakawanan, pergaulan dijaga teh, khususnya nang haram-haram Bang dulu, makanan-makanan nang haram, usaha-usaha nang haram itu dijauhi. Itu dulu nang nyata nang wajib dulu tah. Fa innahu al-mutafaddilu al-karimu azza wa jalla. Karena sesungguhnya Allah Ta'ala itu al-mutafaddilu nang selalu memberi karunia, al-karimu nang maha pemurah, azza wa jalla maha mulia lagi maha besar. Summa alladhi yab'asu ala tarki wa tafriq wa yuhawwinu alaika dzalika dzikru afati dunya wa uyu biha. Kemudian yang mendorong atas meninggalkan dan kawa membagi-bagi dan menjadi mudah atas engkau yang demikian itu, yaitu mengingat bahaya-bahaya dunia dan aib-aibnya dunia. Nah, waqad aksaran nasu al-qaula fi dzalika, sungguh memperbanyak oleh para ulama akan mengatakan pada yang demikian itu. Banyak ulama-ulama yang menceritakan
aibnya dunia, kekurangannya dunia ini, bahayanya dunia itu banyak ulama-ulama yang mengisahkan. Tapi ulama akhirat malah mun ulama dunianya ada nak mengisahkan nang itu. Nya jurusannya kita nih urusan beribadah kalau nih ngaran kitabnya tuh Minhajul Abidin, jalan orang-orang yang beribadah ila jannati Rabbil Alamin, ya, jalan orang-orang yang beribadah menuju surga. Nah ini teh. Jadi nang dipandir nih urusan akhirat malolo, ini babnya urusan ada urusan duniawi. Ada serius-serius saja tuh Bang. Isi kitabnya nih kadada nang tertawaan apa kadada tak isinya. Namanya roh kita tuh berpikir, bersadar-sadar, berinsap-insap kadada tak. Isinya nasihat saja malolo. Kadada nang kisah nang lucu-lucu, kadada di dalam sini kisahnya. Faminhu diantaranya qaulu ba'dihim, ucapan sebagian ulama, taraktu dunya liqillati ghanaiha wa kasrati anaiha. Aku jauhi dunia ini karena sedikit gunanya dan banyak uyuhnya. Nah, jasiden. Jua aku sini bagah dunia nek. Ada tapi ada manfaatnya jasiden, uyuhnya makalah menangan banyak. Nyata rasa itulah pahitnya dunia nih gitu tak. Banyak lapahnya pada nyamannya. Wa sur'ati fanaiha wa khissati syurakaiha, dan cepat habisnya dan hina-hina orang-orang yang menyekutui dunia ini. Jadi aku juga ada anak lagi tuh sih Den. Ujung-ujungnya karena bakal lahir, berabut, besarikan, sanunuh dapat karena kadalawas cuma nikmati tuh habis. Talapah mencari pada menikmati disiden sebagian ulama nih. Jadi aku sini kada mau urusi lagi. Nah lalu kada mau tapi mau urusi lagi, menang balapas benar tuh kada juga disuruh kita tuh kada mampu juga kita menang balapas benar. Cuma artinya tak banyak mau urusi akhirat itu nah pada dunia kayak itu ta. Lakin yaji'u min hadza raihatur raghbati al-faihatu li'anna man syaka firaqa ahadin ahabba wisalahu. Tetapi jari Imam Ghazali datang daripada ini ucapan tadi ada bau-bau masih gemar lagi lawan dunia, al-faihah nang menebar. Karena orang nang mengadu terpisah seseorang berarti orang itu masih cinta untuk tak kumpul lawan orang itu. Aku jar menjauhi dah dunia karena gunanya kada banyak uyuhnya pada nyamannya, lakas habis pulang. Nah itu kan gagarunum tah. Itu berarti di hati itu masih katuju lagi tagal tak banyak uyuhnya beneran lalu malapas tuh teh. Padahal masih kapingin, buktinya masih takuya lagi. Nya nang asli itu kada lagi mengganang kada, mahayal kada. Nang ada di otak di pikiran tuh aku hendak meningkatkan ibadah, aku hendak meningkatkan urusan akhirat, tajwa sudah aku banyak sudah waktu tak buang-buang mau urus dunia apabila aku nih hendak berhimat beramal ibadah apabila bawirid apabila ngeta nuntut ilmu apabila aku hendak mengatur waktuku nih nah. Dunia ini kan ada habisnya 1000 tahun kita diberikan umur paribasa tahunnya kan ada habisnya. Ya sabida motor tuh kan ada habisnya orang memproduksi. Keluar 6 bulan sekali keluar pulang model terbaru, 6 bulan keluar pulang model terbaru. Handphone sama setahun berapa kali merek terbaru atau model terbaru, tipe terbaru, ada habisnya. Baju pakaian sama tak ada pulang model terbaru. Nang bisa habis nih umur kita nih nang bisa habis. Jangan sampai kita tuh aur menyasah dunia, akhirat nang cagar didatangi kada taparhatiakan lalu rugi karena basango ka kubur apa nang dibawa. Nah gitu kan kalau kan ini matan serius saja kalau nang dipandir nih serius jantar muka ada nang tuha akal tuh Jakarta. Ini kitab orang tuha ini, makanya ini kitab terakhir nang disusun Imam Ghazali.
Kisahnya tujuan yang terakhir ini kitabnya. Jangan ini bilang pamungkas. Ini pamungkas sudah nek. Pamungkas. Wa man taraka syai'an limakani syuraka fihi ahabba lawin farada bihi. Siapa yang meninggalkan sesuatu limakani syuraka karena ada orang-orang yang menyekutui pada sesuatu itu, ia suka jikalau sendirian ia dengannya. Nah, ini tadi kan nang kaul ba'dihim nang tadi, aku jer kadang lagi mau urus dunia kebanyakan nang marabutakan jer gitu. Jakanya kada berabut hakuna yang memarah kita. Berarti hati itu masih katuju juga lagi marganya. Artinya kada sampurna benar lagi zuhudnya toh. Builah luar biasa. Fal qaulul balighu fihi ma qalahu syekhuna rahimahullah taala. Maka perkataan yang lengkap tentang zuhud ini adalah apa yang diucapkan oleh guru kami rahimahullah taala, inna dunya aduwullahi azza wa jalla wa anta muhibbuhu wa man ahabba ahadan abghada aduwahu. Sesungguhnya dunia ini adalah musuh Allah azza wa jalla dan kamu cinta kepada Allah. Barang siapa cinta akan seseorang pasti ia membenci akan musuhnya. Apabila kita cinta kepada Allah pasti kita benci kepada dunia, karena dunia itu musuh Allah. Apabila kita cinta kepada dunia, berarti kita musuh tuh lawan Tuhan. Naudzubillah min dzalik, bermusuh lawan Tuhan. Kadanya harapan masuk surga, Bang. Di dalam hadis Nabi tah ujar Nabi, jakanya jar dunia nilah banilai di sisi Tuhan sakadar nilainya halar samut, ada nilainya dunia nih. Niscaya orang-orang kafir kada diberi Tuhan satiguk banyu. Tapi nyatanya orang kafir banyak kan sugih. Ayo, orang terkaya di dunia nih siapa telah? Kada orang Islam. Itu berarti dunia ini dasar kada bernilai di sisi Tuhan. Buktinya Tuhan beri dunia sebanyak-banyaknya kepada orang kafir. Nah, dunia yang kada bernilai ini kita rabutakan ke apaan? Nah itu. Mudahan Tuhan aja membukakan hati kita telah, jadi kita memandang dunia ini seperti wali-wali Allah memandang kepada dunia. Nah kayak apa orang bencinya lawan dunia tuh, kayak Habib Ali Al-Aidrus Batu Pahat tadi nah, Habib Saleh Tanggul sama aja katanya. Habib Saleh Tanggul tuh rumah sidin apa dari napa aja buruk aja bambu rumah sidin teh. Banyak orang-orang sugih anak mengulahkan rumah kada usah aja sidin. Orang tapaksa bener ya bagah dunia itu tapaksa jakanya kawa kada baru rumahan tuh kada sing rumahan guring di masjid dilanggar aja jakanya kayak Nabi Isa kayak itu Bang tagal kada kawa kada mun guring dilanggar di masjid nah orang apa ya habis liur anu ambal beliur misalnya atau mari gati kadinginan apa segala ulang. Tapi teteh lamun kita nih hawa nafsu kita memang cinta ngalihnya orang cinta tuh buta ya lah cinta itu buta. Amun sudah hati itu sudah kuat lawan dunia ini biar dipadahi nyemantol dipadahi. Qala wa li annaha fi asliha wasikhah jifah. Ia berkata karena dunia ini pada asalnya adalah kotor dan bangkai jasadin. Ala tara anna akhirah ilal qadar wal fasad wa talashi wal idmihlal wan nafat. Coba kamu lihat akhirnya dunia ini apa? Kotor, rusak, hancur. Idmihlal tuh hilang, wan nafat binasa. Cobalah makanan tah nang nyaman. Nah, makanan tuh nang nyaman. Berapa harganya ya kira-kira uang nyaman tok barangnya sapiring 100.000 misalnya. Nah sapiring 100.000 makan imbah pian makan pian tagok. Nah
Imbah pian tagok pian luakakan. Nah buat ka piring pulang. Hei lah jual kalakawan 10.000. Hakon nanya manukari. Siapa noh hakon. Padahal 100.000 harganya, kita jual 10.000. Gini. Tak jeloknya. Nah jorang kayak itu ha. Gasan kam aku bariakan gratis. Hakon dah. Deh hakon. Han belum jadi tahi tak. Apalagi kalau di burit ini dibariakan tampilingnya bener bermuarnya. Itu tuh nah syukur-syukur lamunnya nang kita makan itu nalah dapat dari usaha nang halal. Busia nang ulihi membunguli orang, ulihi mancuntan, ulihi nang haram dibawa makan kada sabatas jadi tahi tapi jadi neraka. Ujar Nabi barang siapa nang dimakannya itu haram api neraka badahlu memakan awaknya itu nah. Ujar Nabi barang siapa memakan nang haram anggota tubuhnya tuh nakal. Man akalal harama asot jawarihu sya'am aba. Siapa nang makanannya tuh haram orang tuh nakal. Siapakah? Anak tuan guru kah? Apabila nang dimakannya haram nakal. Tuh Nabi asot man akalal harama asot jawarihu sya'am aba. Maka nang haram ini banyak bener narkoba lah, sabu-sabu lah, nang tiler-tilernya itu nah. Atau misalnya kita menyembelih hayam. Nah nyembelih hayamnya tuh belum mati lagi masih begagah paget pang sudah urat nang pahinakan naon urat makanan saluran makan nih paget sudah hulkom non marinya tuh paget. Tapi sakanya hayam tuh masih begagah lagi dibuat sudah ke banyu panas hendak lakas. Lalu hayam tuh mati bakas lamas jadinya itu bangkai. Lamanya bangkai kada boleh dimakan. Jadi aturannya menyembah itu lihatakan dulunya gana kena kalapa matinya ranai mati ayah hendak dibuat mencabuti bulunya. Musia nang hendak 100 nang sembelih hayamnya tuh lah. Sembelih buat kau banyak panas buat majah ayam aku nih kada mati disembelih mati lamas bangkai itu tamakan nang itu nakal bawara kakak pasti nakal nusianya bisa kisah maksiat tuh nakal bahasa kampung kita nakal sumbayang jar kada akun lagi disuruh apa jar utuh akun jar lan kuitan jarwani menjawab suruh sekolah jam membulus. Nah ini nih tan yang dimakan jar padahal nasi beras iwak wadai kayak biasa aja. Amun nang halal tadi kada payu lagi tak padahal harganya 100.000 apalagi nang harganya 1.000 ha mbah tatagok di luak belang ulun cile kada jadi nuara untuk jar aja lah kada kawa ini apa dia anak di sini untuk membakas di dalam parut ini di luak siapa hakon kaitu pang dunia tuh nah. Lalu hakun untuk mendapatkan dunia tadi hakun mengorbankan surga umaai. Itu teh. Nah jadi kayak pijar itu jangan makan aja lah. Nah kada kayak itu bang. Kadanya jangan makan bang. Makan aja nang halal dimakan tapi sekira jangan makanan itu jadi tahiwara. Nah ini yang riget nih disambet nih lah. Riget nih disambet nih nah maaf aja nih nah. Sekira nang dimakan tuh jangan jadi tahiwara. Jadi pahala makan kita jadi tanaganya kita bawa menuntut ilmu kita bawa sumbahyang kita bawa baca salawat baca Quran. Nah itu lalu habis tenaga tuh bakas amal ibadah. Nah itu benar nang pasam tak itu artinya berarti menggunakan dunia gasan pahala. Nah itu bujuram tak garing kam aku jar bakas apa anu teh ka pengajian tiba hujan garing bakas ka pengajian sapala aja namanya garing mate karena pengumuman arwah anu jam meninggal bakas anu jer
datang di pengajian yang garing jer itu jer bebanget mati bakas mengaji matinya bagus benar coba jakannya bakas nang anak ada kakaruan masa video motor ron pacar jer tas sorok gugur ke sungai mati berdua kayak apa pengumuman dilanggar kayaknya tuh orang masih menakoni bakas apa jurang na'udzubillah min dzalik. Anak sembahyang jer ya anak sembahyang almarhum guru bangil garing seden lalu bangun baudu anak sembahyang nih nah tuntung baudu hanyut salajur itu kalau khilaf sudah kasat sahabat ka sembahyang din kada ka cuma ya tuntung baudu anak sembahyang han langkarnya akhir umur tuh langka nyaman banget tuh tuntung baudu meninggal bagusnya ada ini misalnya Malandau kamu subuh jer bedi gerak saya mati wah mati rat Malandawam tuh mana udzubillah jangan nang kawa hidup tuh mayat tuhnya hidup apa pulang satu mat sembayang itu ya mati lagi hatta idza jaa ahadakumul mauta qala rabbi rji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla innaha hiya kalimatun huwa qailuha kalau ada khilaf di Quran tah apabila sudah datang karena kematian melihat lawan Azrail sudah kaina lalu jangan dahulu kaina dahulu aku hendak beramal soleh kalla kada aku lagi waktunya habis dah nah barang dah iwar menyesal jar orang nang hendak mati tuh lamun kada sampat beramal ibadah itu penyesalannya kada aku dibayangkan iwar menyesalnya hanya kada aku bebulik lagi belum masuk kubur lagi hanya memat Azrail kata kau ditunda-tunda kalau hadangi 1 menit 5 menit barang nah kada ada lagi detik kada lagi waktu sudah sampai waktunya han lalu kita disuruh zuhud jangan ada di hati itu cinta lawan dunia karena merugiakan namun kita cinta lawan dunia otomatis akhirat kita berkurang kenikmatan di akhirat berkurang bahkan akhiratnya kada nikmat lagi siksa aja malu naudzubillah lamun dunia itu nang haram-haram tadi digawe kasihan jar kasihan ada tuh kisah bari kurang lebih kayak ini kisahnya nah almarhum guru Husin Qadri bacaan kisah guru sakumpul nih saya mengisah jadi ada orang berkisah anu guru ejar si anu nang sugih itu nah pitih mati nah kasihan apa kasihannya kada sampat ibadat kada sampat bersidakah mati sebuting kasihan nampak kasihannya pulang bini balo dikawini orang baik sugih laki hanyar bini dapat harta dapat kasihan matinya mendadak kada sawat bertaubat kada sawat apa jadi harta kada sampat tabawa beribadah matinya bakajutan bininya janda ada nang hendak baik balaki ari hujan nang kaine kasihan di sini 3 kali kasihannya nah, itu pelajaran tuh lawan kita tuh artinya jangan sampai kita tuh nah itu tuh dibungulinya oleh dunia yang ini nah ini mataul gurur wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur ya dunia itu membunguli bahasa kitanya adalah tapi manusia ini kata aja dibunguli kan dasar luar biasa ini kitab nasihat membuka akal pikiran membuka wawasan memperkuat iman kita nih dibaca nih lakinnaha jifatun tetapi dunia ini walaupun bangkai tadi sifatnya dumikat dilapisi bitibin dengan wangi-wangian watuyat bizinatin dan disapuh dengan perhiasan nih bujur aja dunia ini tahwai tapi dunia ini dipoles dilapis
dengan nang bagus-bagus dengan wawangian diharum-harumi beperhiasan lalu tertarik ay faghtarra bi zahiriha aghafilun, maka tergiur tertipu dengan penampilan zahirnya oleh orang-orang nang lupa, wa zahada fihal akilun, dan benci terhadap dunia orang-orang nang berakal. Orang nang sadar inya kada mau terpengaruhnya. Jadi hendak bakawan dipikirkan kawanku tuh maulah aku bapahala kadakah, aku hendak tulak kasih itu jadi pahala jadi kadakah, itu tah menambah iman na kadakah, gitu jadinya tak. Aku hendak berusaha, usahaku nih halal lah kadakah, halal lah sudah, ini menghalangi beribadat kadakah, mencegah menghalangi bah mampi diganti aja usahanya atau kayak apa diatur waktunya sekira jangan terganggu urusan akhirat ini nah. Bisa-bisa kita aja lah kita. Sekira kita ini jangan termasuk di dalam orang-orang tertipu, jangan sampai tertipu kita. Fa in qila fama hukmu zuhdi fid dunya ahwa fardun am naflun. Nah, situ judulnya. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberi kita iman yang sempurna, Allah beri istiqamah dalam ibadah, mati dalam syahadah. Semoga Allah Ta'ala menyelamatkan